Jeraaṃṃan. Jilkintok aṃ kabuñ, O Irooj in kōjeraaṃṃan. jete kōṇaan leḷọk mour an ñan Jisōs, emaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok. Ekwe jouj im keememej kwaad ilo jerbal. Eṃṃan, koṃeañ eṃṃool tata rūtto rein an GA, department in an GA, ilo etan department in an GA. Aolep, aolep, aolep. Bwe jenaaj wanlaḷtak wōt ñan special eo juon jān Good News rein jān Kona in ñe repojak. Bōk ñan Irooj. Amen. Eḷap aō lukkuun ṃōṇōṇō etan ajri rein rej kōṇaan bōk kuṇaer. Department in an ajri. We're gonna sing a song from Revelation 3:20. Behold, behold. And at the door. What? Joḷọk bōd bwe ejako ajri rej jab ṃōttan. Kōmeañ ej wōnṃaanḷọk. Okay. Leo. Come here. One. Okay. One, two, three. Behold, behold, I stand at the door and knock, knock, knock. Behold, behold, I stand at the door and knock, knock, knock. If anyone hear my voice, if anyone hear my voice, and will open, open the door, I will come in. Again. Behold, behold, I stand at the knock, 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 knock. Behold, behold, I stand at the door and knock, knock, knock. If anyone hear my voice, if anyone hear my voice, and will open, open, open the door, I will come in. Okay, Revelation 3:20. Behold, I stand at the door and knock. If anyone hear my voice, it will open, and I will come and dine with you, and you in me. Behold, behold, I stand at the door and knock, knock, knock. Behold, behold, I stand at the door and knock, knock, knock. If anyone hear my voice, if anyone hear my voice, and will open, open, open the door, I will come in. Eḷap bwijin kabbokbok. Anij en kōjeraaṃṃan. Jouj im jar wōt kōn jouj rein nejid. Jen lukkuun kar būroṃōj kōn an cancer tok iien eo aer ṇe. Jen jar kōn juon iien eo an kilak ro. Koṃṃool Vincent. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Anij en kōjeraaṃṃan butnuuj rein im aolep butnuuj ro nejid ilo peḷaak kein odan bwilin Hawaii im Big Island. Ijoko otemjej. Bwe jej wanlaḷtak wōt, jenaaj kobaik jaba ko ad ippān men in aikuj ko ad. Ilo Jeremaia 29 im 12 ej kōnono āinwōt in. Innām koṃ naaj kūr ñan eō, koṃ naaj itok im jar ñan eō, im inaaj uwaak koṃ. Koṃ naaj pukot eō, im koṃ naaj lo eō, eḷaññe koṃ naaj pukot eō kōn aolepen būruemi. Jete ewōr an aikuj ñe kwōmaroñ jouj im kwaḷọk ilo juon kakōḷḷe tu an bwe ij maroñ in peiṃ jouj im lelōñḷọk, bwe kaṃṃoolol ebooḷ aikuj ko. Kwe, jān tūroon in jouj an Anij ej reitok, im ej lo joñan armej rej jab maroñ in lo būruod, ejeḷā kōn aikuj ko ad. Im kaṃṃoolol e kōn plan ko an ñan mour ko ad, bwe en kōjeraaṃṃan kōj im jab kōjerataik kōj. Im inaaj kajjitōk ippān rikaki in jemed ñe emaroñ in itok, vice chairman in jemed ñe emaroñ in itok im kōjeraaṃṃan jaba kein im barāinwōt ioon kajjitōk kōn aolepen aikuj ko an, jar kōn aikuj ko an kajjojo. Ṃool tata rikaki. Koṃṃool tata, Reverend Rick Leng. Ñe music emaroñ bar letok juon al in nōbar ilo adwōj jutak ippān doon im eḷḷọk eddid im jujen bōktok joortak ko ad. Bwe kōṃṃantak joortak ko ad ñan tempel an Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Jete rej ṃōṇōṇō ren ba amen. Jete rej pojak in roñjake būruon Irooj ren ba amen. Ñe kaṃṃoolol Irooj. Ri lañ im laḷ nōbar e, al im allōñ nōbar e. Kañ ko rej ilañ im mejatoto. Nōbar e kōn an utiej, nōbar e kōn alikkar, O koṃwin nōbar an kajoor. Ri lañ im laḷ nebar e. Al im allōñ nebar e. Raṇ ko reutiej, ilōñ im mejatoto. Nōbar e kōn an utiej. Nōbar e kōn alikkar. Koṃwin nōbar an kajoor ilaḷ. O jen nōbar e, jen nōbar e, jen nōbar e, o jen nōbar e. O ri lañ im ilaḷ jen nōbar e. O al im allōñ nōbar e. Men otemjej rej menono koṃwin nōbar e. O jen nōbar e. O nōbar e. Jen nōbar e. O jen nōbar e. O im ri lañ im laḷ jen nōbar e. Al im allōñ nōbar e. Men otemjej rej menono koṃwin nōbar e. O etuwe, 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 etuwe. O im ri bwinnier eban bōjrak, bōjrak jān aō nōbar etan. Etuwe bwe in al im kotak etan aō Irooj. O etuwe, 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 etuwe. O im ānbwinnier eban bōjrak, o bōjrak jān aō nōbar etan. Etuwe bwe in al im kotak etan aō Irooj. Etuwe, etuwe. O etuwe, etuwe. O im ānbwinnier eban bōjrak, im bōjrak jān aō nōbar etan. Etuwe bwe in al im kotak etan aō Irooj. Amen. Eḷap, eḷap kabbokbok ñan Irooj. Kiiō iban bōk wōnṃaanḷọk wōt, inaaj letok wōt iien in ñan rikaki eo jema ilo Waimea, Tikiner, im enaaj kōṃṃan jabdewōt jerbal āinwōt ke eo tōllọkun. Koṃṃool kōn aṃ kar letok jidik iien bwe in maroñ in bōk kuṇaō ilo adwōj juon wōt ilo kaiboojoj Anij. Ekwe, ban bar bōk, koṃṃool rikaki. Jouj im jijet. Anij eṃṃan im iien otemjej. Ekwe, ṃokta jān aō naaj bōlen kōṃṃan jabdewōt ilo iien in. Kōnke combine kein rej pād iuṃwin tōl im lolorjake an ri tōl rein ak rikaki rein me rej tōl kōj ilo jeṃdoon in adeañ ilo Big Island. Ekwe, ij tōmak im ejejjet im jiṃwe bwe in kile ṃoktata chairman in adwōj bwe en wōnṃaanḷọk wōt im ba jabdewōt ijo ekōṇaan ba ñan kōjwōj ilo jeṃdoon in ad. Jemaroñ ke leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Ñan rej to waj, ñan rej to waj. Kōjemaroñ ke kobrak ilowaan ṃani Irooj kōn elōñ kabbokbok ilo iien in. Ekwe, bōk iien in eṃṃan ṃoktata im kwaḷọk ad kaṃṃoolol Anij kōn bar adwōj kobatok ippān doon ilo ejjeḷọk jorrāān im utaṃwe. Mekarta ekar lōñ men ko jouj kar utaṃwe jān doon kaki ak kōjeañ pād ijin. Im ejjañin oktak Anij in ad, ej pād wōt im juon Anij eṃṃan. Amen. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Kōjeañ ke kobrak ilowaan ṃwiin kōn eṃṃan ko an ñan mour kein ad. Ñe Anij ekar eṃṃan ñan eok, ekwe kobrak ilowaan ṃwiin kōn elōñ kabbokbok, ejjab jet kabbokbok, ejjab juon kabbokbok, ak bwijin kabbokbok ñan eok. Amen. Ekwe bōk iien in ilo etan rūkaki rein ami, ro rej tōl kōj ilo association in im kwaḷọk ad ṃoktata kaṃṃoolol Anij kōn men otemjej, plan kab karōk im pepe ko an bwe kōjeañ maroñ in bar koba ijin ilo ejjeḷọk jide kab anilel ilo pepe eo an Anij ñan mour kein ad. Barāinwōt juon ejenoḷọk ñan council eo ad, rūkaki ro jemān reḷḷap, jejeḷā ke rej pād kiiō ilo mainland kein, ro rej tōl kōjeañ ilo aolepen eklejia kein jān Ṃajeḷ tok ñan ijin ilo Hawaii kein im mainland. Eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn mour ko aer, jejeḷā ke rekar itok kōn jeṃdoon kein me rej kōṃṃan ilo mainland kein. Im āinwōt ad wōj jeḷā ke rej pād wōt im kōṃṃan iien kein raorōk an ro jeid im jatid ilo mainland kaṇ. Im barāinwōt bar bōk iien in eṃṃan im kwaḷọk ad kile ṃanit eo ad, āinwōt ad jeḷā ke kōjeañ ej bar tōmak ilo ṃanit eo ad. Jeban ḷọk roro ioon im eḷḷā jāne, ak jekōṇaan kwaḷọk ad dien kile im jabdewōt eo ekar kobatok im ej pād ewōr an maroñ ilo ṃanit ko ad, jekōṇaan kwaḷọk ad kile koṃ, kautiej koṃ ilo iien in eṃṃan. Aolep ri tōl ro ad ilo eklejia ko kajjojo, board ko kajjojo, kab aolep ri tōl ro ilo department ko. Im department ko ioḷap an association in, jej bar kwaḷọk ad kile aolep ri tōl ro. Jar ko ami, support ko ami reṃṃan, kijeje to in jijet jutak im jerbal ilo jerbal eo an Anij ilo ejjeḷọk kijeḷọk in kōṃṃane ijo eṃṃantata ñan e. Jej pād ijin kōnke jebar jar kōn doon, jekar jar kōn doon im rainin kōjeañ ej bar kaṃoole jar ko ad ke rej tōprak. Rejjab jet jar ko me rej etal im eḷḷāḷọk jān Anij. Ak ilo ad jar kōn doon eñin ekōṃṃan bwe jen bar ippān doon im pād ijin ilo iien in. Ewōr jete tōmak ej pād ijin kōnke elōñ rekar jar kōn e, emaroñ ke ba amen? Kwaar jab pād ijin kōn jabdewōt accident im kaṃṃoolol Anij. Eḷap ad utiej im kaṃṃoolol bwe ej first combine eo adeañ ilo Big Island in, association in. Im jej kwaḷọk ad kaṃṃoolol Anij bwe jebar maroñ in kobatok im lo turin mejān doon. Im bōk iien in eṃṃan im kwaḷọk ad kile rein rej oji kōjeañ, rikaki Tikner, im Reverend Tikner, im family in an, kab aolep ri tōl ro kajjojo, tikōn ro, tikōn im rūtto rein aer, im aḷap rein aer, im aolep ri eklejia ro ilo Waimea. Kaṃṃoolol im kile koṃ kōn juon wōt eṃṃan. Jej bar kaṃṃoolol Anij kōjenolọk juon ñan rikaki adeañ ilo Kona, kōn jikin jar in ekar kōpeḷḷọke ñan wōt rein adeañ, bwe ren maroñ in kōṃṃane iien combine eo adeañ ijin. Im jej kaṃṃoolol Anij kōj emaroñ leḷọk juon kabbokbok kōjenolọk ñan er, kile er ilo iien in eṃṃan im bar juon alen kaṃṃoolol mour ko aer. Elōñ men ko jenaaj kar kōnnaan kaki im kōjeḷā koṃ kaki ak bōlen inaaj likūt ñan āliktata bwe ijjab kōṇaan bwe ri kwaḷọk in en jen bōk iien kein an, bwe jejeḷā ke ekar pojak im emmejrake naan eo an Irooj im joḷọk eḷap iien bwe en pukot tok ankōṇaan Irooj kab būruon Anij bwe jen maroñ in roñjake im bōk kōjeraaṃṃan ilo iien combine in jinoin tata. Jej ṃōṇōṇō kōn mour in an rikaki in im kile im kautiej e kōn kapit eo an Anij ñan mour eo an ilo an naaj itok im share būruon ñan Anij ñan kōjeañ ilo iien in. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kajjitōk bwe en itok im kwaḷọk im bōktok naan eo an Irooj. Ñe kōjeañ maroñ in kile doon kōn elōñ kabbokbok im kajjitōk ippān aolep āinwōt adeañ kijen kōṃṃane. Ijeḷā ke elōñ rej kab baj kobatok im join tok ilo iien jar kein adeañ kwōj ruwainene ilo jabdewōt iien. Ṃōn jar ko aṃ wōj ilo Big Island in im rej peḷḷọk jabdewōt iien ilo Sunday kab weekday, jouj im kwōj ruwainene, rikaki rein rej kōpeḷḷọk jikin jar kein. Ijoko jabdewōt bwe kwōn kobatok ñe ejjeḷọk aṃ jikin jar, kwōj ruwainene ñan iien kein. Eo, imaroñ kajjitōk ippān ro jeid im jatid ilo Ocean View, rikaki David im family eo an kab aolep ro rekar itok ippān tok, ñe remaroñ jutak im jen kwaḷọk ad wōj kile er im kaṃṃoolol er im kabbokbok er kōn ke remaroñ in pād ippād im ṃōttadeañ ilo iien in eṃṃan. Kaṃṃoolol Anij kōn mour ko aer. Rikaki koṃṃool kōn aṃ kijeje tok im dāpij eo eṃṃan jerbal eo an Anij ilo Ocean View. Juon iien juon raan jejeḷā jenaaj jutak im enaaj wōr juon naan eṃṃan jej roñjake. Jej barāinwōt kaṃṃoolol ro jeid im jatid ilo Hilo jān tōl im loloodjake an rikaki rein, rikaki Glenn, ña kab family in kab aolep tikōn ro im family ko aṃ wōj rūtto rein, ñe remaroñ jouj im jutak, jouj bar leḷọk juon kile im kaṃṃoolol er kōn aer kate er ijo ilo Hilo kōn joñan wōt aer maroñ in kōṃṃane ijo eṃṃantata ñan Anij. Jekōṇaan bar kwaḷọk ad kile im kaṃṃoolol Anij, eklejia eo ijin ilo Kona, Reverend Rona kab family in an, kobaḷọk ippān tikōn rein im aolep ro ilo family ko kajjojo rej jar ippāerro. Ñe remaroñ jouj im jutak im kōjwōj bar leḷọk juon kile im ejenoḷọk im kabbokbok ñan er im kaṃṃoolol Anij kōn mour ko aer. Āliktata host ro ad eñ, ro me rekar itok jān ijo ilo Waimea eṇ, rej ba ijeṇ eṃōḷo tata, im jenaaj ḷoor ṇe naan ṇe aer eñ, im imaroñ kajjitōk ippān rikaki in, im family in an kab aolep deaconess, im deacon, im aolep ri tōl rein, rūtto rein, ñe remaroñ jouj im jutak, kōjwōj bar leḷọk elōñ kabbokbok im karuwainene ñan er. Koṃṃool rikaki, koṃṃool tata, ejjej. Im āliktata kōjemaroñ ke karuwainene tok Kiiñ in kiiñ raṇ im Irooj in irooj raṇ, eo etōllọkin bwe en bōk utiej im aiboojoj im nōbar jān mour kein ad eñ. Ñe eban kar e, eban kar kōjeañ. Ñe eban kar e, jeban kar pād ijin. Ñe eban kar e, jeban kar pād ijin. Aolep men rej kōn e im ñan e im utiej ñan e. Kōnke eo ekar kōṃṃan bwe jen maroñ in pād ijin. Jemaroñ ke bar kobrak ilowaan ṃwiin kōn elōñ kabbokbok. Eklejia eo, ijeḷā ke kwōmaroñ in kōṃṃane eḷapḷọk im eṃṃanḷọk ñan Anij. Amen. Ekwe, ij kaṃṃoolol Anij. Rikaki epojak, im ij jab kōṇaan bōk iien, bwe ijeḷā ke ebar ikidel būruon in kwaḷọk ijeṃaan. Kaṃṃoolol Anij kōn rikaki rein jemed, kōn aer lukkuun jijet jutak im mejrake jerbal an Anij ilo ijin, im kōṃṃane jerbal in an Anij ilo mour ko aer, ilo aer jab ñate ijo eṃṃan. Elōñ iien eṃṃan iien nana, jejeḷā ke jej jelṃae, āinwōt jet ri kwaḷọk. Im eddo eo eṃōj likūt ioon aelar ejjab juon eddo eo epidodo, ak elukkuun ḷap, kōnke ej deal ilo mour an armej, ikōtaan mour kab mej, bwe jen kōnono kōn gospel eo ej letok mour. Ñe ebōd ad kōnono kake, jemaroñ kọkkure mour an armej. Ak ñe eṃool ad kōnono kake, jemaroñ kōṃṃan bwe armej ren ilọk ñan mour indeeo. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn mour kein. Rikaki David, rikaki Glenn, rikaki Rona, rikaki Tigner, koṃeañ eṃṃool kōn amieañ kijeje tok im kōṃṃane ijo eṃṃan. Āinwōt juon eo me ej ami ri tōl bwidej, aolep iien ij bar kotak koṃeañ ilo jar kab eklejia ko ami, wāween ami kōṃṃane jerbal an Anij ilo mour. Ijeḷā ke koṃeañ ej bar jar kōn kōj ilo adeañ ippān doon im kōṃṃane jerbal in an Anij ilo raan kein āliktata. Ekwe rikaki, ilo ejjeḷọk bar karuwainene, Anij en kōjeraaṃṃan eok im eḷaptata Jetōb Kwōjarjar en kōjerbal eok ilo iien in, ilo aṃ pojak in bōktok naan eo eṃṃan an Anij ñan kōjeañ ilo iien in. Kōjeañ maroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok im karuwainene tok Reverend Tigner Moore jān ijeṇ ilo Waimea. Iṃōḷ in. Jete ri jeraaṃṃan emaroñ ke ba amen? Inaaj bar ba juon alen. Jete ri jeraaṃṃan? Kaṃṃoolol Anij bwe ña ij tōmak ke wūn eo eḷaptata ilo ad kobatok ilo an ṃweo iṃōn Irooj bwe jen kwaḷọk ad wōj kautiej e. Amen. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im bōk jidik kuṇaō ilo iien in. Ṃoktata ikōṇaan kōjenolọk juon aō kile ejenolọk im kautiej ñan Anij. Kaṃṃoolol e kōn mour. Kaṃṃoolol e kōn men otemjej. Elōñ wanlōñ wanlaḷ ko ilo ad jerbal ñan Anij. Ak jej kaṃṃoolol e bwe ejjab likjab jān mour kein ad. Im eñin unin aō kōṇaan kwaḷọk aō kile im kautiej e. Bwe kōnke ijeḷā ke ilo aolep men otemjej eo ej kabwe. Ilo iien nañinmej eo ej uñūr. Im ilo iien ko repen eo ej lelōñtak kōj ilo ad jerbal ñan Anij. Jete ej errā ippa emaroñ ke ba amen? Bōk iien in kein karuo ilo aō kwaḷọk aō kautiej. Kobaḷọk ippān rikaki in jemed ilo an kautiej ri tōl ro ad ilo council. Bwe jejeḷā ke ñe ear jab ijjitōñ ko aer, bwe kōmin itok ñan ijikein ilo laḷ kein reḷḷap, eḷaptata ilo bukwōn in Big Island in, bwe jen jerbal ippān armej rein, karejar, wanlaḷḷọk ilo ad tōl armej rein relōñ. Ilo ṃool ke edik ilowaan ṃwiin, ejjañin maattok. Jete ej errā emaroñ ke ba amen? Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ in koba ippān doon ilo iien in eṃṃan. Ikōṇaan kein karuo kwaḷọk aō kile im kautiej rikaki eo jemedeañ ej lale kōjeañ ilo mainland, rikaki Kesmelañ. Im ippān tok ewōr adeañ chairman ilo jeṃdoon in an Hawaii, jekōṇaan kile rikaki rein rej tōl kōj ilo Koinonia jeṃdoon. Im juon special ej āinwōt ñan rikaki rein ṃōtta, chairman in adeañ, baaṃle in an, secretary in adeañ, baaṃle in an, vice chairman in adeañ, baaṃle in an, im rikaki Glenn im baaṃle in an. Kab aolep tikōn kab tikōnej, im aolep ro ilo eklejia kein ioon Big Island. Jete ej lukkuun kaṃṃoolol bwe emaroñ in kobatok ilowaan ṃweo iṃōn Irooj, emaroñ ke leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in rainin? Ṃokta jān aō kōttōre juon illustration eo enaaj kōpeḷḷọk katak in adeañ ilo jọteen in rainin, ña inaaj tōl kōj ilo jar. Im jouj im kobatok ippa ilo iien in. Jen jar. Kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij ḷapḷap Jemem ilañ ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn juon raan kwōmaroñ in letok bwe kōmin koba ippān doon jān awa ko kein ej jibboñ jān ke eaḷ ekar tak ñan kiiō ke ej pojak bwe en tulọk ilowaan koba ippān doon armej ro aṃ, Irooj, ilowaan ṃweo iṃōṃ Irooj, bwe kōmin kwaḷọk am kautiej eok im kakatiptipi āt eo etaṃ eutiej jān āt otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn iien in, āinwōt juon iien eo eto am jar kake ṃaantak Irooj. Elōñ men ko, elōñ ruṃwijḷọk ko rekar waḷọk kōn wōt an weather in kar jelōt aelōñ in turtur in Big Island in kab aolepen State of Hawaii. Ak kōmij kaṃṃoolol kōn ke jọteen in rainin emaroñ in wōnṃaanḷọk wōt iien in ilowaan armej ro aṃ kobatok ippān doon bwe kōmin tolōklōke im kautieje āt eo ilōñ in āt otemjej. Im kōmij koba ippān doon ilo jọteen in rainin, Anij, bwe kōmin lelōñwōj utiej im aiboojoj ñan eok Anij. Ṃokta jān an karijeraṃ itok bwe en kōnono ñan armej rein aṃ through naan ko remour, naan ko ewōr mour ie ñan armej otemjej ilo laḷ in, im eḷaptata ilowaan armej jet ṇa ke elōñ men ko ilo area ko ilo mour. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn iien kein. Irooj, ij aikuj eok Jetōb Kwōjarjar bwe en itok kōmro partner ilo iien in, aolep naan ko otemjej im karijeraṇ epojak bwe en kōnono. Anij, en itok iuṃwin tōl im kapit eo an Jetōb Kwōjarjar. Āindein Irooj kōmij kōttāik kōm ilo jọteen in rainin ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Aolep ren ba amen. Aolep ren ba amen. Jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Elōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Piter 5 jebta, 1 wōt eoon, 7 eoon. 1 Piter 5 jebta im 7 eoon. Jete eṃōj an loe emaroñ ke ba amen? Dāpiji ijeṇe. Ñe imaroñ in borrow-ki backpack ke an rikaki ro. Juon eo, rikaki Rona. Ñe imaroñ in borrow-ki backpack ṇe aṃ rikaki Ryan, ñe kwōmaroñ jouj im letok bwe ij ja kōttōre ṃōk juon illustration. Jete ej pād wōt ippa emaroñ ke ba amen? Kwōjeḷā ilo ad mour im jerbal ñan Irooj ke, ejjab pidodo. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im riiti eoon in, ak inaaj kajjitōk ippān bar rikaki e, rikaki Ryan ñe emaroñ jouj im itok ñan ijo. Illustration in ej kwe im ña, kōjro pija eo im jemaroñ in kalimjeke, kōjro ṇe ilo illustration in. Kwe eo. Jete ej pād wōt ippa emaroñ ke ba amen. Kwe, ña. Ilo arro mour ñan Irooj, jet iien ke jeddo. Jete ej lo juon pija emaroñ ke ba amen. Ṃokta jān aō itok bwe in bōktok im Irooj ekar lukkuun likūt ilo būruō, kalimjeke illustration in. Im jabdewōt iien ke ilo aṃ jerbal ñan Anij, jet iien kwōj wanlaḷḷọk. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen. Kōnke elōñ men ko rej juon eok, elōñ men ko rej kaddook mour eo aṃ. Im jet iien ke ne eo eban maroñ in wōnṃaanḷọk ñe elukkuun ḷap aṃ eddo kōn aṃ ineek elōñ men ko ilo mour. Im jet iien ke need eban wōnṃaanḷọk juon step ṃaanḷọk. Kōnke kwōddo. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen. Pija in mour kein ad iiō. Im kwōjeḷā ke ilo mour ñan Irooj ke kwōjjab aikuj bwe kwōn makeḷọk iaam kōn aṃ ineek men kein reddo ilo mour. Ṃokta jān aō riiti eoon in, juon pija Irooj ekar lukkuun letok ilo aō, ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aō, ilo ad jerbal ñan Anij ejjab pidodo. Jet iien ke men kein remaroñ kōṃṃan bwe jen pāāklikḷọk. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen. Eddodo ejjab kowōnṃaanḷọk kōj ilo ad jerbal ñan Anij. Okay, inaaj kōtḷọk bwe rikaki en itok ñan ijo. Ña ij kōṃṃane wōt juon pija. Rikaki e ej āinwōt Jisōs. Ke ej jutak ije, Jisōs. Kwe eo. Kwōj aikuj jipañ. Kwōban wōnṃaanḷọk. Eddo e ṃoktata, lo lukkuun ṃool ke bwijin eddo. Jekepen. Jete ej roñjake? Jete ej roñjake? Eḷak etal jekepen jān eok, kwōmeraḷọk. Pere. Jete ej roñjake? Pere. Im elōñ men ko jemaroñ in kalimjeke ilo pija in. Jerọwiwi. Men eo eḷaptata in. Kwōjeḷā kōjeañ ke kōjeañ ejjab aikuj mingle ippān laḷ in. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen. Jabdewōt iien ilo etetal ko aṃ ilo mour ñan Anij, jabdewōt iien ñe kwōnaaj mingle ilo laḷ in, jab kōtmāne bwe Anij enaaj kōjerbal eok ilo wāween eo ekajoor bōtata. Anij ej kōjerbal jāpe eo erreo, jāpe eo ekwōjarjar. Eñin jāpe eo im armej eo Anij ej kōjerbale ilo epepen ko āliktata. Im eḷak jako men kein jān mour eo aō, kōjro e, kōjro. Eḷak jako, imaroñ eṃṃakūtkūt ṃōkaj aō etetal ñan jabdewōt jikin eo Irooj ekōṇaan bwe in etetal ñan e, Irooj ekōṇaan bwe in kōṃṃan jabdewōt men ko ekōṇaan ilo mour eo aō. Ej bōk wōt kōjro bwe kōjro en likūti. Koṃṃool. Kabbokbok ñan rikaki eo. Ijaje ta eo kwōj eddo kake. Ak inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti eoon in. Ij bōk jān 5 eoon. Ej ba, ilo ejja wāween in wōt, koṃ ro eṃṃan dettami, koṃwin kōttāik koṃ ñan ri tōl ro ami. Innām koṃ otemjej, koṃwin balle kōn ettā im jipañ doon. Jete ej roñjake? Bwe jeje ko rej ba, Anij ej juṃae ro eutiej būrueer. Ak ej jouj ñan ro ettā būrueer. Kwōlo armej eo eutiej būruon, ejjab kōṇaan leḷọk jabdewōt eddo ñan Anij. Ekōṇaan wōt bwe en ineke kōn e make, kōn kajoor eo an make, kōn jeḷā eo an make. A jab meḷọkḷọk, kōjro ejjab maroñe ñe kōjro ejjab likūti ippān Irooj. Anij ej juṃae ro eutiej būrueer. Ro rej ba bwe Anij ejjab aikuj involve ilo mour in tōl eo aō. Kwōjeḷā, ilo ad jerbal ñan Anij ke jej aikuji. Kwōban make kōn kwe make. Kwōj aikuji. Kwōj aikuj bwe kwōn atartar ippān. Kwōj aikuji bwe kwōn ekkejel ippān. Kwōj aikuji bwe en e eo en tōl eok ilo aolep aṃ tōl im jerbal ñan Anij. Kwōj aikuji. Moses ear jab make. Jabdewōt iien ñe men ko reppen rej itok, im naan ko rekajoor, im naan in juṃae, naan in pere tōl eo an Moses, Moses ekar aikuj bwe en ekkejel wōt ippān Irooj. Im jabdewōt iien ña ij kōnono kōn mour in jar. Jabdewōt iien Moses eḷak roñjake, aolep iien ej itok ñan Irooj im ba, Irooj, kwe eo ij aikuji eok ilo mour in tōl eo aō. Im jejjab bwilōñ im jejjab wonder etke Anij ekar kwaḷọk elōñ men in bwilōñ ko ilo mour eo an Moses. Ejjab kōn jabdewōt. Moses ekar aikuj, ekar jeḷā submit e ñan Irooj. Juon iaan men ko im problem ko rej waḷọk ilo eklejia rainin, jetōb en kōttā jet iien ejako. Eḷap utiej bōro kōn elōñ men ko. O, kōnke title eo aō epād ijjuweo ilōñ, iaikuj in look down ñan armej. O, kōnke job eo aō elukkuun ḷap salary e, eḷap salary e kobban aolep iien ij bōk ālikin 2 wiik. Jet iien ke utiej bōro ej itok kōn men ko jej loi kōn mejed. Ak ro jeiū im jatū, jab kōtḷọk bwe en āindein. Bwe Baibōḷ ej katakin kōjro ke Anij ej juṃae ro eutiej būrueer. Ak ej jouj, naan ṇe jouj, juon men eo kwōj bōke kōn ejjeḷọk wōṇāān. Juon men eo kwōj bōke jān Anij ilo free. Ej leḷọk jouj ñan ro ettā būrueer. Jete ej roñjake, emaroñ ke ba amen? Leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Jete ej pād wōt ippa, emaroñ ke ba amen? 6 eoon. Ej ba, innām koṃwin kōttāik koṃ make. Ñe kwōj kōṇaan bwe Anij en kōjerbal eok ilo wāween eo an, ej bōk kōjro make. Ej ba iuṃwin pein Anij ekajoor bōtata bwe en kab kotak koṃ ilo iien eo ejejjet. Kiiō 7 eoon. Bwe en lukkuun rie illustration eo ilo iien in. Ej ba koṃwin likūt ami inepata otemjej ṇa ippān. Ijellọkin bwe in bōktok jān eoon in, likūt inepata otemjej ṇa ippān. Ikar bōktok title in. Ear itok ñan būruō. Likūt aolep eddo ṇa ippān Irooj. Im ilo eoon ṇe wōjlaḷ ilo ukok ṇe, ear ḷaḷḷap ro ej ba, bwe eo ej erke mour kein ad. Im naan ṇe erke, eo ej kake aikuj. Jete ej roñjake? Naan ṇe erke, eo epojak iien otemjej bwe en supply mour eo aṃ. Eo ej pād bwe en jipañ eok im kakajoor eok ilo aṃ jerbal ñan Anij. Iboot eo emaroñ in tōl eok ilo aolep iaḷ ko kwōj etal ie kōn etan. Iboot eo ej wūnleplep ilo mour, eo ej wūnleplep ñan kōj ilo ad pād im mour ilo laḷ in. Eo ej erke mour kein ad. Etke jej jab leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj? Ro jeiū im jatū, ilo mour ñan Irooj, elōñ wanlōñ wanlaḷ ko. Likūt aolep eddo ṇa ippān Irooj. Ba ñan armej ṇe ituruṃ, likūt aolep eddo ṇa ippān Irooj. Ep. Emaroñ ke ḷap ḷọk jān joñan ṇe, likūt aolep eddo ṇa ippān Irooj. Jen leḷọk elōñ ainikien, bwijin ainikien kabbokbok ñan Irooj. Likūti. Kwōjeḷā jabdewōt iien ke, jabdewōt iien ñe kwōj likūti, āinwōt aō kar likūti kajjojo iaan backpack kein. Ro rej type in men ko rej juon kōj, type in men ko rej leḷọk kōj, im kōṃṃan bwe jen paaklikḷọk raan otemjej ilo ad mour im jerbal ñan Anij. Jabdewōt iien ñe kwōnaaj likūti ilo pein Master Jesus, aolep iien ej waḷọk jabdewōt jerbal ko rekabwilōñlōñ reḷḷap ilo mour. Etke jej jab leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj? Kwōjeḷā likūti ke, likūti, baj men in likūti. Ñe jej kōḷmānḷọkjeṇ kōn iien eo Jisōs ekar naajdik 5,000 armej. Baibōḷ ej kwaḷọk ilo Baibōḷ eo ej ba, enañin. Kōnke ejjañin kaun ajri ro, ejjañin kaun ṃaan ro, ak kōrā ro, ilo bwebwenato ṇe, ej kaun wōt jet wōt iaer. Enañin 5,000. Kwōjeḷā ilo bwebwenato ṇe, ñe kwōnaaj jepḷaak im riiti, elōñ debate ko rekar bōk jikier ilo bwebwenato ṇe. Kōtaan ri-kaḷoor ro ippān master eo aer. Kwōjeḷā ke Jisōs ekar katakin er im epaak an jota? Ri-kaḷoor ro reba, Irooj, kwōn eṃṃanḷọk ñe kwōj jilkinḷọk armej rein, relōñ wōt, jejjab maroñ in kabwe kijeer ṃōñā joñan lōñ in armej in. Kwōjeḷā ta eo Jisōs ekar ba ñan er? Rejjab aikuj ilọk. Koṃ eo koṃij aikuj, lale aikuj eo aer. Jete ej roñjake? Ilo bwebwenato in jemaroñ in jeḷā ke Jisōs ekar aikuj bwe en kwaḷọk ewi joñan an ḷap ñan ri-kaḷoor rein. Jete ej errā? Ñe kwōnaaj likūti wōt ippaṃ make, im āindeḷe kōn kwe make, jab kōtmāne ke enaaj wōr men ko rekabwilōñlōñ renaaj waḷọk ilo mour in tōl eo aṃ. Kwōj aikuji bwe kwōn likūti. Ri-kaḷoor rein rekar pukot solution, pukot solution ṃōḷak loe. Reba, Master, ewōr wōt joñan in 200 tala. Ebwe ke ñan jān lepju in? Ilo ṃool naan in Naan kein an ri kaḷoor rein rekar naan in pere eo rej etetal ippān. Kōjeañ lale ilo juon pija. 200 taḷa eḷapḷọk jān ḷalem bread im ruo ek. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? 200 taḷa eḷapḷọk jān ḷalem bread im ruo ek. Jisōs ear aikuj bwe en bōktok im letok amount eo edik tata. Juon men in bwebwe ñe kōjeañ naaj kar lo ḷalem bread im ruo ek ilo tebōḷ e bwe kōjeañ itōn kumiti im kañi ippān doon. Jisōs ear aikuj bwe en kōjerbal nōṃba ko reddik bwe en kwaḷọk an Anij eo an ḷap im kajoor. Kwōjeḷā jabdewōt iien, kwōlo ke ri kaḷoor rein rekar bōktok 200 in, Irooj eba, ekar jab lukkuun, ear jab kōtḷọk bwe en 200 taḷa eo en jerbal. Ak āliktata juon iaer eba, ewōr ḷalem bread im ruo ek. Ilo bar juon wāween, ebwe ke? Kwōjeḷā ilo iien eo rekar likūti. Likūti men eo ejabwe. Likūti amount eo ejabwe ilo pein Master Jesus. Im kwōjeḷā jabdewōt iien ñe jej likūti ke. Wow, ilo iien eo kwōj likūti ilo pein Irooj. Wow, something. Etam ṇe etar ba. Something wonderful. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Eṃṃan an ri kaḷoor rein solution. Solution eo eo, likūti. Im reḷak likūti, ijaje wāween an ek ko im bread ko kar increase. Bwe en kaalikkar ñan kōj ke, kobane. Kobane ñe kwōnaaj handle e kōn kwe make. Kwōj aikuji master eo bwe en involve ilo mour in tōl eo aṃ. Im kwōnaaj kōṃṃane ḷọk men in bwilōñ ko, men ko rekabwilōñlōñ ilo jerbal ñan Anij. Likūti. Jete ej errā emaroñ ke ba amen? Ak bwebwenato jinoin tata ṇe. Likūt aolep eddo. Ilo eoon in ke ej ba, koṃwin ami inepata, ejjab ba juon wōt inepata. Ak ej ba inepata otemjej. Jete ej roñjake? Ilo laḷ in ke bwijin men ko Setan ej kōṇaan likūt ilo mour ko ad. Kwōjeḷā, jej aikuj likūti ilo pein Irooj. Jej aikuj likūti ilo pein Anij. Bwe eo emaroñ in kōṃṃan jerbal ko reḷḷap im kabwilōñlōñ. Iban bōk kōj ilo juon iien eḷap im aetok. Naan in wōt likūti. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? Ilo lukkuun ṃool ke elōñ bwebwenato ko ikar bōktok. Emān iaer. Ñan support e wōt naan in, likūt aolep. Ijaje ta eo kwōj jet ṇa ke. Ijaje ewi wāween aṃ mour ñan Irooj, kwōj neutral ke? Kōta kwōj jidik kōn jidik ilo aṃ jerbal ñan Anij. Kōta kwōj back. Kōnke elōñ men ko kwōj pokake ainikien ri kōjdat eo ekōṃṃan men in aṃ backlikḷọk, backlikḷọk, backlikḷọk ilo aṃ jerbal ñan Anij. Kwōjeḷā, āinwōt aō kar kwaḷọk ṃaan, jabdewōt iien ke jej kobatok ippān laḷ in im associate ippān laḷ in, kwōban wōnṃaanḷọk wōt ñan jidik ilo aṃ jerbal ñan Anij. Kwōnaaj wanlikḷọk, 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 āliktata rej lo eok ij ju eo emarok. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? Likūti. Ijaje ewi wāween, ijaje ewi jekjek in aṃ mour ñan Irooj. Ijaje ta eo ej kaddodoik eok. Ijaje ta eo ej kōṃṃan bwe kwōn jab wōnṃaanḷọk ilo aṃ jerbal ñan Anij. Jọteen in rainin, eklejia eo an Irooj, im jabdewōt eo ej roñjake ainikiō, iien bwe jen likūti ilo pein Master im kōtḷọk bwe en eo en kōjerbal eok ilo aṃ jerbal ñan Anij. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? Bwebwenato eo kein karuo. Jete epojak in roñjake emaroñ ke ba amen? Likūti eddodo ko aṃ ippān Irooj. Kōrā eo ekar tọọrḷọk iuṃwin 12 iiō. Iiō kein rekar jab jet iiō ko rekadu. Iiō kein rekar jet iiō ko kōrā in ekar pukot solution ñan mour eo an. Kōrā in ekar pukot jipañ ilo jikin job ko ak jikin ko me emaroñ kar lo jipañ ie. Nōṃba 1, ilo hospital. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? Emaroñ ke ba amen? Ilo gospel ṇe an Luk ej lukkuun kōmeḷeḷeiki ke emaat kōṃadṃōd an kōrā in. Kōrā in ekar pukot aolep solution ñan mour eo an. Wow, wow, wow. Kwōjeḷā ewōr jet limit ko ilo mour ṇe an kōrā in. Kōn nañinmej ṇe me ekar jelōt mour ṇe an, ekkar ñan ṃantin kabuñ an ri-Ju, emo an kōrā in pād ilo ibwiljin armej otemjej. Im emo an kōjerbal kein ṃōñā ko an bar jet armej. Limit ko an kōrā in. Im ña ij tōmak ke iuṃwin iiō kein aolepen 12, kōrā in ekar kōṇaan bwe en iaio ippān armej otemjej. Ak kōnke eban, kōnke nañinmej eo ekar lukwōj mour eo an. Ṃae iien ekar likūt, ekar itok kōn juon ḷōmṇak ekāāl. Kwōjeḷā kōrā in ilo eṃṃakūt in an, ekar itok bwe en rupe im ḷōke kakien ko aer. Kōnke ejjab maroñ mālim ñan an pād lọblej, ak ekar aikuj itok kōnke ewōr juon an kōttōpar. Wūn eo bwe en likūti ilo pein Irooj. Kwōjeḷā ilo iien eo ke ej uñūri tōrerein nuknuk eo an Irooj. Uñūri. Kōnke en kōjparok ṃantin wāween mour ejjab aikuj bwe en uñūri. Ak ear aikuj bwe en tōrerein wōt nuknuk eo an. Amen. Ilo iien eo ke ej uñūri tōrerein nuknuk eo an Irooj. Āinwōt ba ta? Likūti. Kōnke emaat an maroñ, ejjab maroñ e, emaat uno, emaat an ṃani, emaat aolep kein kōṃadṃōd, kōnke ekar pukot kilen bwe en maroñ in mour, ak ilo iien eo ke ej itok bwe en likūti. Ekar bōk healing ilo iien eo wōt. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? Maroñ ke ba amen? Kaṃṃoolol Irooj, jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Armej ro kein karuo ak kajilu, Mata im Meri. Kwōnaaj jepḷaak im riiti ilo bok in John Gospel 11 jebta. Bwebwenato in ej kaalikkar ke kōrā rein rekar itok bwe ren likūt eddo eo ippān Irooj. Ewi? Jisōs itok im lale jatim Lazarus bwe enañinmej im enañin jako. Kōrā rein rekar itok bwe ren kajjioñ likūti. Ak kwōnaaj lale ilo bwebwenato ñe kwōnaaj jepḷaak ñan ṃweo im riiti, kwōnaaj lale ke Jisōs ekar delay ruo raan. Ekar delay ki ruo raan. Wōn Jisōs? Ibọọt ejeḷā ta eo enaaj bōk jikin ruo raan im jilu raan jān kiiō, kōnke e eo ejeḷā. Jete ej roñjake? Delay ruo raan. Ālikin an kōrā rein kar itok bwe ren kōnnaanōk im ba, Master, itok im lale jatim bwe enañinmej im enañin jako. Jisōs ekar karuṃwij ḷọk ruo raan. Im kwōnaaj count, raan juon, raan eo kōrā ro rekar itok. Kiiō raan juon, ruo, jilu, emootḷọk jilu raan. Kiiō emootḷọk, kiiō ejejjet emān raan, eba ñan ri-kaḷoor ro, jemoot. bwe en mootḷọk emān raan. Eṃōj an Lazarus jako. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen. Kōrā rein rekar likūti im ikōṇaan bwe kōjeañ en lale bwebwenato in. Ij kajjioñ in preview ñan kōjeañ ilo iien in. Kwōlo ke rej roñ ke Jisōs ej itok ñan jikin eo? Juon in ḷọk juon ekar etal bwe en wōnṃae. Im aolepen naan kein an kōrā rein ñan Jisōs raar ba, Jisōs, ñe kwaar pād, jatūm Lazarus eban kar jako. Jete ej roñjake? Im kiiō, etal kōrā eo ioon kōnnaan eo jatin ba, Jisōs emoottok ilo jikin in. Kōrā eo etal. Eba, Jisōs, ñe kwaar pād, jatūm eban kar jako. Im eñin juon iaan iien ko Jisōs ekar jañ. Kwōjeḷā jet ke, jet eklejia ke rej ba, kwōn jab jañ ñe ejako jinōṃ ak jemōṃ. Jisōs ekar jañ. Jete ej roñjake? Ej ṃōttan mour kein ad. Jete ej roñjake? Kōn an obrak kōn tūriaṃo an lo jimjim jimjati kōrā rein ilo aer jañ koba aolep ro ilo jikin in, rekar koba ippān doon im itok im lotok kajjioñ kaenōṃṃan mour in an kōrā rein ruo. Jisōs ekar jañ. Im ekar kwaḷọk eo ijo koṃ ar likūt ie. Im kaṃṃoolol Anij, kōrā rein rekar likūti. Jete ej roñjake? Im kaṃṃoolol Irooj. Wow, lukkuun bar kappāḷpaḷ bwebwenato ṇe. Im ilo ṃool ilo aō kar riiti ke, ewōr Jerman ej lo ilowaan bwebwenato in. Juon iaer ke eba ñan armej ro, kōṃakūtḷọk ejṃaan ṇe jān mejān lōb ṇe. Kwōj lo ejṃaan ke, emaroñ jabdewōt men eo ej kōṃṃan bwe kwōn jab lo aiboojoj eo an Anij ilo mour ṇe aṃ. Kwōj aikuj bwe kwōn roll it. E? Jete ej roñjake? Kōṃakūti jān jeṇe bwe ñe ejjab eṃṃakūt, kwōnaaj neutral ilo aṃ jerbal ñan Anij. Jete ej roñjake? Kōṃakūti. Jerman eo jinoin tata ṇe ikar lo iba, wow, ejjeḷọk eṃṃan in bwebwenato in. Kein karuo, ilo iien eo Jisōs ej ba, Lazarus, come out. Im ilo iien eo ke ej diwōjtok, jeḷate. Nuknuk linen kaṇe ippān. Kwōjeḷā kōjeañ ke kōjeañ aikuj jeḷate elōñ men ko rej kadukruk mour kein ad. Ñe kwō baj lale juon ri mej ke ekkar ñan ṃantin iien kaṇe ak tōre kaṇe, rej lukkuun pauti aolepen jān mañūn ñan lọpiden neen. Kwōjeḷā eḷak pọpo ke, epọpo mejed. Ke? Im jet iien ke men kein remaroñ jab kōṃṃan bwe jen lo aiboojoj eo an Anij. Kōnke epinjak mejaṃ. Jete ej roñjake? Im jet iien elokjak peiṃ, kwō jab maroñ kōṃṃan jabdewōt. Im neeṃ kwō jab maroñ in ilọk bwe kwōn kwaḷọk gospel eo, kōnke kwō lokjak. Jeḷate. Jete ej roñjake? Ak ilo bar juon wāween, likūti. Im kaṃṃoolol Irooj, ilo bwebwenato in jej loe ke Jisōs ekar kwaḷọk juon jerbal eḷap im kabwilōñlōñ. Kōnke kōrā rein ruo rekar itok im likūti. Jete ej roñjake? Amen. Likūti. Ekwe ijaje ta eo kwōj lo ilo bwebwenato ṇe. Ak ij lo juon point, būroṃōj ilo mour ko aer. Kōrā rein elukkuun ḷap aer būroṃōj otem būroṃōj. Kwōnañin ke roñ juon term an aḷap rein ad im rein rūtto rej ba, o, emejān būroṃōj. Būroṃōj men eṇ ippān. Likūti ippān Irooj. Jete ej roñjake, emaroñ ke ba amen? Emaroñ ke ba amen? Eddo eo jinoin kōn kōrā eo iuṃwin 12 iiō, eddo kōn nañinmej. Ejjeḷọk men Irooj ebane. Jete ej roñjake? O, bwebwenato eo kein kajilu. Jete epojak in roñjake, emaroñ ke ba amen? Mordekai. Kwōlo bwe Esta en jiroñ aolep ri Ju ro bwe ren jitḷọk, idea eo an Mordekai. Wūn eo Mordekai im ri Ju rein repojak bwe ren jako kōnke eṃōj an Haman kōṃṃane juon kōjjeḷā im eṃōj jiili im kapene. Kwōj lo ilo kakien kaṇe ilo tōre ṇe, seal, ñe rej seal jabdewōt document im kōjjeḷā kōn riiñ eo ipein kiiñ eo, eban oktak. Jete ej roñjake? Ak Mordekai ekar aikuj bwe en kwaḷọk ennaan eo ñan Esther ilo palace eo an kiiñ. Esther, do something. Jete ej roñjake? Kwōjeḷā Esther ekar ba ñan e im ba, ekar ba ñan ri jerbal eo me ekar jerbal ippān, me kiiñ eo ekar leḷọk bwe en jerbal ippān er, kōrā rein ilo palace in an kiiñ. Esther ear ba, kwōn ilọk im ba ñan Mordekai ke jabdewōt eo enaaj deḷọñḷọk ippān kiiñ eṇ without permission, jako. Ṃōttan kakien ko kein ilo. Ñe kwō jab kōjjeḷāik kiiñ eṇ ke kwōj etal im loḷọk, kwō jako. Kwō jako. Im eñin ke ṃool men kein Esther ekar kwaḷọki. Ak Mordekai ekar ukōtḷọk im ba, jab ḷōmṇak bwe unin aṃ pād ijeṇe Esther, kōnke ewōr wūn. Iien eo aṃ in. Ewōr juon tikōn ilo Rairōk emootḷọk. Ekar kwaḷọk kōn bwebwenato in. Im ña ij jañin meḷọkḷọk. Iññā rikaki Ryan emān im ro rekar pād Rairōk. Kwōjeḷā topic eo ekar kōnono kake? Iṃwe eo aṃ in. Jete ej roñjake? Iṃwe eo aṃ in, meḷeḷein, iien eo aṃ in. Bwe kwōn maroñ in kwaḷọk ke Anij eo aṃ eḷap, tōre eo aṃ in Esther. Jab pād bajjek, unin an Anij bwilin, unin aṃ pād ijeṇe kōnke Anij ekar kōṃṃan bwe en jejjet iien in ñan eok. Jete ej roñjake? An Mordekai idea in. Bwe Esther en do something. Im wāween eo rekar kōṃṃane, raar jitilọk. Jete ej roñjake? Eñin men eo ej kōṃṃan bwe Anij en kōjerbal kōj ilo wāween eo ekajoor bōtata. Ñe armej rej kōttāik er. Kwōjeḷā ke ri Ju rein rekar kōttāik? Wow. Kwōlo kakien eo me eṃōj siili bwe ren tōlḷọk bōke aolep ri Ju. Anij in lañ eḷak baj eṃṃakūt ilo wāween eo ekajoor bōtata beyond the kakien ko. Jete ej roñjake, emaroñ ke ba amen? Jete ej roñjake? Kōnke elōñ armej rekar kōttāik im likūti ilo pein Irooj. Jete ej roñjake, emaroñ ke ba amen? Kaṃṃoolol Irooj. Eddo ṇe kein kāmen. Iien ko reppen ñan kōj. Likūt ippān Irooj. Jete ej roñjake? Jete ej roñjake? Āliktata 2 Chronicle 20 jebta im 1 ñan 3. Bwebwenato ṇe kōn Kiiñ Jehoshaphat. Ilo iien in ke kiiñ eo ekar roñ ke Edom ettan tariṇae er im tōlḷọk bōke er, kiiñ ṇe ekar kanooj in lōḷñọñ. Ekar mijak. Ekar mijak ñe enaaj luuj ilo tariṇae. Ak kwōjeḷā men eo eṃṃan ilo bwebwenato in, Kiiñ Jehoshaphat ekar jeḷā bwe en itok im likūti ilo pein Irooj. Jete ej roñjake? Ear jab pād bajjek. Ekar itok bwe en likūti aikuj eo im men in kōṇaan eo an būruon ṃokta jān an itok bwe en kōṃṃan jabdewōt ilo tōre ṇe, ekar leḷọk eddo ñan Irooj. Ba Irooj, kwe eo kwōmaroñe men otemjej. Kwōj lo kōm armej repojak, elōñ nuuj ko rej waḷọk kōn an armej rein eṃṃakūt rekar anjọ ilo elōñ jān jikin ko ṃoktaḷọk jān aer itok ñan ijin. Jehoshaphat ekar aikuj bwe en likūti ilo pein Irooj. Ewi men eo ekar likūti? Mijak. Kwōjeḷā Anij ke ekar jab letok ñan kōj jetōb in mijak. Jete ej roñjake? Anij ekar jab letok ñan kōj jetōb in mijak. Ak ekar letok ñan kōj mijak ke eban kowōnṃaanḷọk kōj. Im aolep ro rej mour kōn mijak, naan in ñan eok. Kiiñ Josephat ekar aikuj bwe en leḷọk ñan Irooj. Im ilo iien eo ke ej leḷọk ñan Irooj, Anij ekar leḷọk ñan e peran im kajoor, im kōṃṃan bwe ren anjọ ilo tariṇae. Unin eo, Kiiñ Josephat ekar kōṃṃan waanjoñak. Ñan armej ro ej tōl er, kwōjeḷā ejjab e wōt ekar jar, raṇe rekar etal ilo ḷoor mour in tōl eo an Kiiñ Josephat, rekar aikuj bwe ren unity ippān doon im likūti ilo pein Irooj. Ekwe kōjeañ ej kōnono kōn jeṃdoon in an Big Island. Ñe Big Island Association enaaj likūti aolep men ilo pein Irooj, Anij enaaj kōjerbal association in. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen. Ejjab bōk wōt rikaki rein eklejia eo. Ejjab bōk wōt kōm. Kwōjeḷā ke rikaki in ej mention im ba, rikaki ro, jab meḷọkḷọk bwe kōmro ej bar jar kōn koṃ, ikōn wōtlọk dān in meja ijeṇ ña ij jijet ie. Kōnke kōmij bar kōṃṃane. Ejjab ñan er wōt, ñan koṃeañ. Im ñan eklejia ko kōmij eddoiki. Kōmij aikuj bwe kwōn kōmin likūti ilo pein Irooj. Kwōjeḷā jabdewōt iien ñe rikaki rein rej lo kōn, roñ kōn jabdewōt men ko ej waḷọk ippān member ro aer, lukkuun poktak tulọwa. Koṃeañ ejjab jeḷā. Tulọwa elukkuun poktak. Bōtaab poktak eṇ me kwōj leḷọk ñan Irooj. Ba Irooj, handle e. Aolep iien ñe ebaj kōmro, ñe ej waḷọk juon men ej waḷọk ippān member ro ippaṃro, būruōmro ej lukkuun leḷọk ñan Irooj. Im member ro koṃeañ ejjab makeḷọk iaami. Elōñ ro rej jar kōn koṃ. Jouj im bar jar kōn kōm. Ilo aolep iien aṃ communicate ippān Irooj, jouj im jab meḷọkḷọk kōm. Kōmeañ ejjab angel. Kōmeañ ej āinwōt bar koṃ. Jet iien kōmij wanlaḷḷọk. Jet iien ḷōmṇak in makeḷọk iaam, makeḷọk iad, ḷōmṇak in me make iad. Jet iien ej bar itok ñan kōm. Kōj jej aikuji doon. Jete ej errā emaroñ ke ba amen? Kōj jej aikuji doon. Association eo an Big Island, kōj jej aikuji doon. Ñe ij kōnono kōn aikuji doon, jej aikuji jar kōn doon. Jab luuji iien. Kwōjeḷā jabdewōt iien ke kwaḷọk joḷọk jar ke, kwōj kōṃṃan men in an Setan itok bwe en kōṃṃan poktak ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ im kōṃṃan elōñ men ko, jet iien ḷōmṇak ko ar reutiej kōnke eḷap ad pād bajjek. Jab luuji iien. Grab e iien kein. Ṃokta jān an Jisōs itok im bōk eklejia eo, jab luuji iien. Jete ri jeraaṃṃan emaroñ ke ba amen? Likūti eddodo eo aṃ ippān Irooj. Ri tōl ro ṃōtta, likūti. Jabdewōt men eo ejjab kōṃṃan aṃ wōnṃaanḷọk, likūti ippān Irooj. Im e eo enaaj katakin eok. Iar bōktok ippatok telephone in ijin. Ijellọkin aō kar kōṃṃane juon illustration ak ejeṃḷọk aō kwaḷọk. Ak ibaj wōt likūti ilo jea eṇ turin karijeraṃ. Juon men jidikdik. ak eḷap an kōṃadad. Jete ej roñjake eklejia eo emaroñ ke ba amen? Jet iien ke ilo mour ke ebōk iien ko aṃ ippān Irooj. Awa im bar awa ilo aṃ scroll. Kwō kōṇaan lale ta eo ej waḷọk ilo Facebook or YouTube. Hey? Eṃṃan men e. Jete ej roñjake? Eṃṃan. Wūn eo kwōmaroñ in communicate ippān jabdewōt aṃ baaṃle. Kwōmaroñ in tōpar ro nukuṃ repaake būruōṃ. Kwōmaroñ jeḷā ekōjkan aer mour kōn men e. A jab meḷọkḷọk bwe men e emaroñ in kọkkure relationship eo aṃ ippān Irooj. Jet iien ke jej dikḷọk kōnke eḷap wōt kilaan men eo. Im kōṃṃan bwe en dikḷọk ad jar. Ij jab wonder etke eklejia eo ej ṃōjṇọḷọk kōnke edik aer joḷọk iien ilo jar. Ak ñe kwō kōṇaan bwe kwōn kajoor ilo aṃ jerbal ñan Anij, commitment eo aṃ ñan Irooj ilo mour in jar ej men eo eaorōk tata im Anij ej aikuji bwe en activate aolep iien. Ij jab bwilōñ etke jet ri Kristian rej backslide kōnke edik aer jar. Jete ej roñjake ainikien eo emaroñ ke ba amen? Kūrāpe iien kein eklejia eo, Jisōs eñin itok. Im Baibōḷ ej ba en jab ḷak itok, en jab lo ami kiki. Kiki ṇe kōnono kake ejjab kiki ṇe me kwōj kiki. Kiki ilo Jetōb. Wūn eo, eḷak jako jar, kanniōk ebabab. Im kwōḷak etetal, flesh. Kwōḷak kōnono, flesh. Ak kwōḷak jar, kwōnaaj ḷak kōnono, Jetōb. Kwōḷak etetal, etetal kōn Jetōb. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Ṃokta jān aō etal jān ijin im leḷọk ñan chairman in ad, ikōṇaan kōjenolọk juon aō kile ilo jọteen in rainin. Joḷọk bōd bwe ej aō ruṃwij jidik. Kōn aō excited bwe in itok im kwaḷọk. Kile kōrā ro jined kōn wūt kein. Im ilukkuun kaorōk ṃanit eo ad, kile ṃanit eo. Im āliktata, kile eklejia eo ilo Waimea. Aolep rūtto ro, board an eklejia, im aolep. Jān dik ñan rūtto. Jouj im jar kōn kōm. Eñin wōt. Ba ñan armej ṇe ituruṃ ba, kwōjeraaṃṃan. Leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Rikaki, bōke iien in. Kōj maroñ ke jutak ippān doon ilo jeṃḷọkin iien jar in ad. Kōj ej itok ñan ad kaṃṃoolol im respond ñan naan eo kōjeañ ar roñjake. Jejeḷā ke jabdewōt iien Anij ej kōnono ñan kōj ilo iien kein. Rej itok jān booḷ eo an Anij. Im Anij ejeḷā mour kein ad, ejeḷā ta eo kab, ejeḷā status in mour ko ad, ejeḷā ia eo jepād ie ilo mour in jetōb. Jaar roñjake ke elōñ men ko jej ineeki im eddodo kaki. Elōñ men ko rej kōṃṃan bwe jen jab maroñ lo aiboojoj an Anij ilo mour kein ad. Jet iaad wōj emaroñ lōñ men ko me Eto an Anij ba kwōn joḷọke ak kwō kobrak ineke. Men kein rej aikuj jako. Kōjeañ ar roñjake juon naan eṃṃan likūt, am eddo, ak aolep eddo, eddodo ṇa ippān Irooj. Ewōr jete ri Kristian epojak in likūti ilo iien in emaroñ ke ba amen? Ekwe iien in eṃṃan, ijin iṃaan ejeban bōk iien eḷap im aetok. Ñe kwōj kile ke elōñ men ko ilo mour eo aṃ, rej kain ṇe in between you kab Anij, kōṃṃan bwe kwōn jab maroñ in lo aiboojoj an ilo mour eo aṃ, ekwe ijin iṃaan. Epeḷḷọk, ejjab bwe jej jab kajook eok, ak jej ṃool ñan Anij. Jerbal ñan Anij ejjab ikkure. Kōjeañ ejjab ikkure ippān Anij. Kōjeañ ej ṃool ñan e. Im ñe kwōj kile ke elōñ men ko, tok ñan ijin iṃaan. Jab kōtḷọk bwe armej ren ṃōṇe eok im eḷaptata ro ituruṃ, kōn ḷōmṇak ko me kwōmaroñ ke ḷōmṇak rej kajjirere kake eok, ak bōlen ri kōjdat eo an ṃōṇe eok. Ijeṇe kwōj jutak im ba kwōn jab wōnṃaantak bwe eṃṃan aolep men ilo mour ṇe aṃ. Kwō eppen, kwō jiṃwe, kwō kwōjarjar, kwō jab aikuj wōnṃaanḷọk. Im ḷōmṇak kein ke rej ḷōmṇak ko reutiej kein an ri nana eo. Im ñe kwōj aikuji Anij, kwōkōṇaan surrender eok. Āinwōt Devid ekar ba, etale būruō Irooj. Lale eḷaññe ewōr men ko rejjab eṃṃan ilo būruō, im kwōn kwaḷọki ñan eō bwe ña in eḷḷọk jān e. Ñe kwō juon ri Kristian eo me kwōj kile ke elōñ, emaroñ job eo aṃ, ak emaroñ in bōlen juon men kwōj dāpiji. Bōlen bōd an armej. Bōlen elōñ ekar bōd ñan kwe. Im koṃ kwōn joḷọk an bōd. Ekwe ijin iṃaan ej an ri Kristian. Jouj im itok. Jab luuji iien kein reṃṃan. Rikaki in ej ṃool. Jej jab aikuj luuji iien kein reṃṃan. Bwe jaar roñjake, Anij eṃōj an kōnono eklejia eo, part eo aṃ in kiiō. Itok ñan e im surrender im ba, aet Anij, kwōjeḷā būruō. Kwōj lo kobban mour eo aō. Kwōjeḷā ta ko rej kaddouk eō. Kwōjeḷā ta ko rej men in inene ñan eō. Bwe ña in jab lo eok, in jab uñūr eok, in jab roñ ainikiōṃ, in lukkuun jab, in lost ilo mour in Jetōb. Kwōjeraaṃṃan ilo men ko an mour in ak kwō jab jeraaṃṃan ilo men ko an Jetōb. Kwōlo men ko an mour in rej an jidik wōt iien. Ewōr jeṃḷọkier. Ak men ko an Jetōb rej pād ñan indeeo. Im ñe kwō kōṇaan bwe en rōḷọk, kwōn rōḷọk im kwōn anemkwōj, im bwe inene ko ren jako jān eok, wōnṃaantak im kōṃṃane juon jar in ajeḷọk mour eo aṃ ñan Irooj. Rikaki rein rej jab weeppān. Kōmij bar itok, kōmij ṃōttaṃ. Kōmij kile ke Anij ej kōnono im kōm kōṇaan bar itok im reconcile kōm. Kwōn bar itok im reconcile eok. Meḷeḷein kwōn kajiṃwe eok ippān Anij. Men eo eṃṃan in. Naan eo ej kōnono im jej kajiṃwe kōj ñan Anij. Jisōs ej ba eṃōj aō kōnono im naan eo enaaj karreoik koṃ. Im itok kiiō, itok, jab luuji opportunity in. Wōnṃaantak, music wōnṃaanḷọk wōt. Ilo an wōnṃaanḷọk ainikien in, ri Kristian ro wōnṃaantak. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Wōnṃaanḷọk wōt music. Bōk kōj ñan aiboojoj an Anij. Bōk kōj ñan throne eo an. Kōṃṃan bwe armej rein an Anij ren maroñ in uñūri throne eo an Anij. Jetōb an Anij aṃ iien in. Gentleman, Jetōb Kwōjarjar itok. Kwōn itok im uñūr armej rein. Uñūr armej rein. Armej rein aṃ rej aikuj eok. Kwō ba eḷaññe ro do im ṇa etaer ñan etaṃ rej kōttāik er make im eḷḷọk jān iaḷ ko aer nana. Kwōj ba ewōr kōkāāl. Ewōr kōkāāl. Eklejia kein aṃ rej aikuj eok Irooj. Wōnṃaanḷọk wōt, kabōk ijo kwōj pād ie. Surrender eok ñan Anij. Surrender eok, kōttāik eok ñan e. Surrender eok ñan Anij. Uraaktok ñan e, uraaktok ñan e, men ej uraak. Jen reach out, jen reach out ñan e, epād ijin, epād ijin. bar eok. Kotak peim ba ña ij iọkwe eok, Kwōj men otemjej ñan eō. Im ña ij nebar ekwōjarjar. Ña ij kōṇaan nebar, o ij kotak peim ba ij iọkwe eok, Kwōj men otemjej ñan eō. O im ña ij nebar ekwōjarjar. O ña ij kōṇaan nebar eok, ij kotak peim ba ij iọkwe eok, Kwōj men otemjej ñan eō. O ña ij nebar ekwōjarjar. O ña ij kōṇaan nebar eok, kotak peim ba ij iọkwe eok, Kwōj men otemjej ñan eō. Im ña ij nebar ekwōjarjar. O ña ij kōṇaan nebar eok, kotak peim ba ij iọkwe eok, Kwōj men otemjej ñan eō. O ña nebar ekwōjarjar. O ij kōṇaan nebar eok, kotak peim ba ij iọkwe eok, Kwōj men otemjej ñan eō. Ña ij nebar ekwōjarjar. O ña ij kōṇaan nebar eok, kotak peim ba ij iọkwe eok, Kwōj men otemjej ñan eō. Ña ij nebar ekwōjarjar. Ij kōṇaan lewōj būruō ñan kwe Irooj. Wōnṃaanḷọk wōt. Wōnṃaanḷọk wōt im kabuñ ñan e, epād ijin. Jetōb in Anij ej kōṃṃan elōñ men ko ilo mour ko ad, ilo būruōd. Ijo kwōj jutak im nōbar im kabuñ ñan e im jar ñan e. Jetōb ej ba ña ij uñūr eok, ij uñūr eok. Ij pād ippaṃ, ij uñūr eok ilo iien in. Wōnṃaanḷọk wōt. Im ij kōṇaan lewōj būruō ñan kwe Irooj, ij kōṇaan lewōj. Im men otemjej, Irooj, kōjerbal eō ñan ankilaan. O ij kōṇaan lewōj būruō ñan kwe, Irooj. Aet, leḷọk aolep, leḷọk aolep ñan e. Leḷọk aolep ñan e, jemdebed jijet. Anij ekōṇaan bōk aolep eddo ko aṃ. Jemdebed jijet iaer. Leḷọk aolep ñan e. Leḷọk, ej ba ña ij bōk, ña ij bōk ijeṇ eok iien in. Iien in ña ij kōṃṃan aō vision bwe in bōk ijeṇ eok. Letok ñan eō. Anij ej ba letok ñan eō. Letok eddo ko aṃ. Leḷọk eklejia eo, leḷọk eddo ko aṃ ñan e. Leḷọk aolep kwōn mention e ilo jar eo aṃ. Aolep atak, aolep eddodo, aolep spiritual bondage, leḷọk ñan e. Leḷọk bwe Jetōb eo an en bōk e ñan eok. Aet Irooj, āindein. Būruō Irooj, ij lewōj eok. O, ña ij lewōj eok. Aet Irooj, koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Ilo mour eo aō. Aet Irooj, koṃṃool. Im ij jab so. Koṃṃool Irooj. Ñe laḷ in enaaj lo. Aṃ iien in Jetōb Kwōjarjar. Būruō Irooj, ij lewōj eok. Hallelujah. Hallelujah. Ij eñjake an Jetōb in Irooj eṃṃakūt ijin. Rikaki ro, jouj im itok, likūt peim ioon armej rein. Anij ekōṇaan uñūr armej rein. Rikaki ro, jouj im itok, likūt peim ioon elōñ armej rein rej pād ijin iṃaan. Elōñ ro ewōr eddo ko repen aer etal ijin er. Jouj im itok, kapit eo epād, kapit eo epād ijin. Jouj im itok im likūt peim ioon armej rein. Anij ekōṇaan uñūr armej rein an. Elōñ ro me elōñ spiritual bondage ko repen im reddo epen an laḷ in. Okran laḷ in epād er. Anij ekōṇaan jekḷọk okran kein. Wōnṃaanḷọk wōt music, letok al kein. Kōtḷọk bwe kapit an Anij en eṃṃakūt. Hallelujah. Kōtḷọk bwe rikaki ro ren jar ippaṃ. Kapit eo epād ijin, kapit eo an Anij epād ijin. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Aet Irooj. Kōnono, kōnono Irooj, kōnono. Kōnono ñan kōm Irooj. Uñūr armej rein aṃ. Hallelujah, āindein. Aet, rhema, rhema eo aṃ en toor, en toor. Kōmij aikuji, kōmij aikuji Irooj. Ak inaaj buñ. Kōtḷọk, kōtḷọk bwe Anij en uñūr eok. Rikaki rein rej jar ippaṃ. Ajeḷọk ñan e, elōñ men ko, elōñ men ko Irooj ej loi. Renana im rejekkar ñan mour eo aṃ. Reban kakajoor eok. Anij ekōṇaan jikiḷọk jān mour ṇe aṃ. Anij ej lo eok, Anij ej lo eok, ej lo eok kiiō. Aet Irooj āindein, Irooj āindein. Bwe in roñjake kūr in aṃ Anij ñan eō. Aet Irooj. Bwe in kwaḷọk kōn gospel in. Wōnṃaanḷọk wōt, jar eklejia eo, jar eklejia eo, jemān, kōtḷọk ñan e, kōtḷọk ñan e. Kōtḷọk ñan e, kōtḷọk ñan e. Kōtḷọk bwe Jetōb en bōke. Hallelujah. O jilkinḷọk eō aṃ ri-ṃaanṃōj. O ilo jikin limōk ilo iien ṃadṃōd. Hallelujah. Ej juon Jemed eo eṃṃan. Ej juon Jemed eo eṃṃan. Hallelujah. Anij ej replace men kein reddo. Im ej lewōj juon Jetōb ekāāl. Hallelujah. Juon kōṇaan ekāāl. Juon mour ekāāl. Hallelujah. Juon itok limo ekāāl ñan men ko an Jetōb, ñan men ko an Anij, ñan men ko an aelōñ in kiiñ eo an Anij. Anij ej replace jān men ko rej kōṃṃan bwe kwōn jab tōpare. Epād ijin, epād ijin, epād ijin. Aet ṃool. Jilkinḷọk kōm Irooj. Jilkinḷọk kōm. Jen al ñan e, jilkinḷọk eō. Aet, Anij, ña ij jilkinḷọk eok im bwe in kōjerbal eok. Ña in ij pād ippaṃ, inaaj kakajoor eok. Jetōb eo aō ej pād ippaṃ. Bar juon alen eklejia eo, kōn juon ainikien anjọ. Jilkinḷọk eō. Jilkinḷọk eō Irooj. Bwe ña in kōṃanṃan ankilaan. Aet ṃool, elōñ iaami Anij ej jilkinḷọk eok rainin. Im kōjerbal e ilo jikin job eo aṃ, jikin jerbal eo aṃ. Anij ej kōjerbal e. Hallelujah. O, jilkinḷọk eō. Bar juon alen, kōn ainikien anjọ. O, jilkinḷọk eō. Aet. Eñin armej ro aṃ Irooj, eñin armej ro aṃ. Āindein Irooj, āindein, āindein, āindein. Jilkinḷọk eō. Bar juon alen, jen declare e, jen declare e. Jilkinḷọk mour kein am. Kōjerbal kōm āinwōt jāpe ko ñan aelōñ in kiiñ eo aṃ Irooj. Bwe kōmin bōktok revival. Bwe kōmin bōktok oktak eḷap. O. Ilo jikin kallibekalo an iien ṃadṃōd. Jilkinḷọk eō ña. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan, jen lik ñan ṃaan, jen kobrak ilowaan bwiin kōn elōñ nōbar, kōn elōñ kabbokbok, kōn elōñ wūjtak, im kile kōnke ekar lotok kōj im kōjeraaṃṃan mour kein ad. Hallelujah. Kwōlo ñe Anij ej uñūr kōj, ñe Anij ej kōṃṃan oktak ilo mour kein ad, ejjeḷọk jabdewōt men ri kōjdat eo emaroñ in bar kōṃṃane ilo mour ko ad. Kōnke eṃōj an Anij kōrḷọk kōj, kōjerbal kōj. Jetōb eo an ej pād ilo kōj, ej mour ilo mour kein ad. Eklejia eo, jen nōbar e, jen kaṃṃoolol e, jen kaṃṃoolol e, jen kaṃṃoolol e kōnke etōllọkin, kōnke etōllọkin, eutiej. Hallelujah, koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Hallelujah. Nōbar eok Irooj. Ewōr juon men ikōṇaan share, juon ainikien ṃōn. Roñjake eklejia eo, ewōr juon men ikōṇaan. Jetōb in Irooj ej kōnono. Inaaj pokake, jab kōṇaan rọọl im ajḷọk. Kōṇaan jab ba, ak ewōr juon ijin, ewōr aṃ eddodo. Kwōmaroñ ṇe wōj ijen partner eo aṃ. jān family eo aṃ, jān eklejia eo aṃ, jān pastor eo aṃ, ak Anij ej lo apañ ṇe aṃ. Apañ in ejjeḷọk enañin bōkḷọk jān eok. Irooj ej ba ij lo eok ijeṇe kwōj pād ie. Im ikōṇaan ukur eok. Ewōr juon aṃ apañ, kwōj jañin share ñan juon. Ejjeḷọk ejeḷā, kwōj likūti im watōk āinwōt juon men ettino ñan eok. Koṃṃool kōn kwaḷọk e. Lale kwaar rọọl jān ijin im jab kwaḷọk ñan Irooj. Anij ej lo eok, kwōlo iien kein an Anij ke rej iien ko reṃṃan. Jetōb in Anij ej eṃṃakūt. Jej jab kajjidede. Jej jab itok kōn imminene. Kwōpād ijin, Anij ej lo eok. Kwōpād ke, jouj im itok. Itok ñan ijin ṃaan. Rikaki rein repojak in jar ippaṃ. Lale kwaar jepḷaak jāne, emaroñ opportunity eo aṃ in eṃṃan bwe kwōn kōtḷọk bwe Irooj en ukur eok. Ewōr ke juon epād ippān apañ in? Jouj im itok. Jab mijak. Itok ñan ijo aō. Itok. Itok ñan ijin ṃaan. Ilowaan aolep bar jillọk im aolep mej kilōk ejjeḷọk ej reito reitak. Ejjab iien alwōj men in. Iien eo an Anij in ippād. Amen, eklejia eo? Iien eo an Anij eñin ippād. Eṃōj an kōnono kiiō part eo an in. Kwōpād ke ijin, jouj im itok, rikaki ro ñe ebar lōñ men Irooj ej jiroñ bwe kwōn kōṃṃane, jouj im anemkwōj, itok ñan ijin. Itok im bōk ṃaik e. Ewōr ke? Jab jepḷaak im rọọl kake ṃajeḷọk. Anij ekōṇaan ukur eok. Kaṃṃoolol Irooj. Rikaki ro jouj im itok ijo. Jouj im itok, ewōr juon ijo. Jouj im itok rikaki ro. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Eñin armej eo Anij ekōṇaan. Irooj, jouj im itok. Jen jar, koṃ jouj im leṃaantak pepe, kōjeañ jar kōn Brother Alec. Jen jar ippān doon. Oh, Jesus. Ilo etan Jisōs, jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Jetōb in Irooj epād ijin. Jetōb in Irooj epād ijin. Jetōb in Irooj epād ijin. Bar juon, eklejia eo. Jetōb in Anij epād ijin. Jej jab make iar. Jej pād ijin, epād ijin. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Koṃṃool Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn service in eṃṃan kōm ar ippān doon kake. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon naan eṃṃan kōm ar roñjake Irooj, kōmij jar bwe kwōn kōṃṃan bwe kōmin jab meḷọk, kōmin jab āinwōt ro me rej ṃōṇeer make roñjake im rọọl im bar kōṃṃan āinwōt Irooj. Ak bwe kōmin kōṃṃan oktak ilo mour kein am, kōṃṃan bwe kōmin kōṃṃan oktak ilo mour kein am, ilo an Jetōb jipañ kōm im kōṃṃan bwe kōmin rōḷọk jān aolep men ko kōm ar roñjake Irooj. Bar juon alen, kōmij jar im kōmin jepḷaak jān ijin im kōm naaj armej ro aṃ rej jerbal ilo rōḷọk im anemkwōj ilo an Jetōb kōmaroñroñ kōm ilo bar juon alen kōmij jar ajewōj rūkaki rein, ministry choir, kaṃṃoolol eok kōn rūkaki Tikiner, kōmij bar jar kōn ministry eo an Irooj, kapit eo an ioon mour eo an, kōmij jar Irooj Anij Jemem ilañ, im ajewōj eklejia kein aṃ ippān doon. Koṃṃool kōn jerbal kein. Tikōn rein, tikiness rein, rūtto rein aṃ Irooj, aolep member, aolep ri tōl ro ilo department ko kajjojo, kōmij jar kōn er. Kōmij jar kōn association in, bwe kwōn kōjerbale ilo kōṇaan eo aṃ. Elōñ armej ro kōmij jañin tōpar er, kōmij bar jar kōn er. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōn men in. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt im kōjeṃḷọk iien in Irooj, eḷaññe ewōr juon, kōmij jar ippān doon. Koṃṃool Irooj. Ṃokta jān ad kōjeṃḷọk iien in, ewōr ke juon ekōṇaan ukweḷọk? Kwaar roñjake kōn eddodo kein. Ṃokta jān ad jar im amen im kilōk iien in, ewōr ke juon ekōṇaan ukweḷọk? Koṃeañ meḷeḷe ta in ukweḷọk. Itok im surrender im leḷọk mour ṇe aṃ kōn Jisōs. Aolep men ko ilo mour in kwōj ḷōmṇak reṃṃan im retok limoum kaki, ewōr jeṃḷọkier. Kaṃṃoolol Anij bwe mour ñan Anij jenaaj pād ippān ñan indeeo. Jar Irooj, kōjparok kōm, kōjeraaṃṃan kōm ilo am naaj jepḷaak jān ijin. Aolep men ko ālikin iien in Irooj kwōn kōjeraaṃṃani kōṃṃan bwe ren kaiboojoj eok Irooj. Bar juon alen kōmij jar ilo etan Jisōs am Irooj im am Rilọmọọr. Kōn aolepen men kein im ba koṃṃool wōt. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Koṃ eṃṃool tata kōn ami kar itok. Ak ilo ejjeḷọk bar bōk iien eḷap im aetok. Kajjitōk ippān rūkaki Tikiner im family an bwe ren jouj im itok ñan ijin iṃaan im rūkaki Glenn enaaj tok im tōl kōjeañ kōn adeañ iọkiọkwe rūkaki rein. Jabdewōt eo enaaj kile bwe en jipij, enaaj jipij ilo etadeañ. Jouj im jab rọọl, elōñ, ij tōmak elōñ refreshment rekar pojak ñan ālikin iien in. Im ñe ewōr jabdewōt, kōjeañ naaj ja temporary, kōjerbal chairman eo an kar ioḷọk kōn program committee enaaj bar tōl kōjeañ ṃokta ilo iien in. Ālikin wōt iien in, ñe eḷap iien rūkaki Elijin enaaj kaalikkar tok. Ñe eḷap iien kōjeañ kāālōt chairman ro an department ko ilo committee ko in an department ko, chairman ro aer, chairperson ro aer bwe ren tōl ilo iiō in. Kar rūkaki Tikiner ñe kwōmaroñ jouj im itok im kōrā in rūkaki, kautiej wōt koṃro, im rūkaki Glenn tok, lead kōjeañ ilo adeañ kile er. Ñe emaroñ tok tikōn ro, im jipañ jeṃaan.